Tripura hani o hani bwsa Tiprasa lukurokni soi soi choba tabuk kiyang sai phaikha. Tabuk tai kebo siya kwrwikha. Nugwi siwi tongwi kwbangma raida chayatwi phainairokno jaga rwkha. Je raida chayatwi jaga nawi raida chayatwi phainairok dalan paki tangwi nok huk bwsa bwtwi chakri bakri bebak haphangni sepsap mankha. Phiyaba talikha hamyani kok wngkha Tiprasa o hani bwsa wngwi tongmani yagulo bo tabukbo bolongo, panthoro, lama hamya, twi hamya, hamya wngkhe twlangmanya, thwi thango, khairokma kwrwi, borok wngwi bo borokni maya manmani kwrwi. Je borok rok raida chayatwi phaiwi lama kinaro forest ni jaga dokhol khlaikha, borokno kha sorkar bebakno naikha. O kha khamjaknai kokno poito twino tini lahar kasulaikha Monu amchaini Assam Agartala lahar. O lahar kasumani bisingtwi borokni bwkhani kokni bisingo obono swrai swrai raida chayatwi phainai rokno kha nai tongo o hasteo twi tongnai haphang. Tabuk o hani bwsarok hwnkhe satokjak seplejak tai buini sak nangya wngjak. Omo hai tong halogo lahar kasumano karwi mungsa kwrwi SDM phai chwngno buino rwtwino chwngno rwna nangnai, chwng khe tangwi bolongo tongnai, bui khe phaikheno tangwi lama kinaro manwi sepsap manai, chwng tabuk chini manthai nairoknai lahar kasulaikha. Haino hai Tiprasa Forest Reserve jagano dokhol khaimani bisingtwi jolijak laiwi Assam Agartala lahar kasulaikha Longtrai Valley Monu Eco Park ganao. Bagwi norok tini Assam Agartala lahar kasuna nangkha. Tabuk chwng oro je o Tripura rok chwng Tripura ni bwsa, Tripura o tongo chwng Tripura bwsa hinjago hwnkhe chwng oro tongwi phatarni borok le o chini forest je reserve swnamwi tonjakmani abono segun bagano jotono tanwi borok khe tangwi hapai man, chwng khe tangwi maya, chwng chini manthaini chwng khe tangwi maya, buini bwsa khe tangwi chini oro hapaiwi dokhol swnamwi tongphai mankha aswk aram khaiwi. Hwnkhe chwng oro tongwi je chwng khe tangwi maya, aboni bagwi chwng lahar kasulaio tini. Chwng SDM nango, SDM phaiwi chwngno jesa phano, jekunu kaisa right khai ma rwphainai. Chwng SDM phaiya khe o lahar no chwng roso rohoya. Tabuk se jora prosason ni wngwi sabo sabo phaikha, kaisa kuno phano phaiya ku. Je forest ni je okorok phaijak, bon sipai rok phaijak. Tai masa phano phaiya ku. Main norokni main reason Assam Agartala lahar kasumani abo khe tamo? Tamoni bai lahar kasumani? Norok to bolong se. Mane chwng forest tai reserve khlai tonjakmani segun bagan. Abono phatarni borok phaiya, borok khe reserve no swbaiwi se, borok khe dokhol khaiya nok se paka dalan jotono tangbaikha. Hwnkhe chwng oro tongwi, chini Tripura o tongwi chwng, o jaga o tongwi chwng khe tangwi maya. Chwng khe buphang phangsa tanwi bo chwng khe forest rok chwngno julum khaipaio. Chini para o tongwi se chwngno buphangni tanwi oko romnai sunai ahai rok khaipaio ta forest rok khe bono khai tangwi. Borok phaiphuru bo chwng social media bo nukya. Hwnkhe chwng oro phaimani hwnkhe chwngno khai bo phaiphuru khe chwng social media bo nukya, borokni deputation bo khlaijakya, kunu phano siya. Chwng 2016 rogo, 17 rogo abo forest bagan se, segun bagan se, tabuk hwnkhe joto se oko keba nok paka tangkha, kiba building kwbangma tangbaikha, kiba bagan tisakha, hwnkhe borok phatarni borok phaiya, borok khe tangwi aswk oro oko daito wngwi tongphaibaikha, hwnkhe chwng khe oro tongwi chwng tangwi daito maya, abagwi chwng bo mana nango, chwng bo abagwi chwng forest reserve no chwng swbainai. Bo jaga o kasui tong tini? Chwng oro tabuk tamo hwnai chini o Monu rubber bagano. Bwswk rok luku kuthum laikha na tini norokno kasuma jaga o? Chwng abo to khai maya.